Шупашкарта «Астӑвӑм ҫурти» акци иртрӗ. Ӑна Одессӑра вилнӗ ҫынсене халалланӑ. Мероприятие Ҫамрӑксен гвардийӗн хастарӗсем йӗркеленӗ. Акцие пурӗ 30 ҫамрӑк хутшӑннӑ. Мероприяти иртес пирки вӗсем социаллӑ сетьре 2 сехет маларах вуласа пӗлнӗ. Астӑвӑм акцийӗнчен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 5-мӗш курсра вӗренекен Оксана Викторова та юлас темен. Пурте туслӑ пурӑнмалла. Ҫавӑнпа та эпир паян пӗчӗк ушкӑнпа пухӑнса ҫавна пӑртак пирӗн шухӑшсем каласшӑнччӗ ӗнтӗ, что ҫак пулакан япаласем тӗрӗс мар. Ҫамрӑксем ҫурта ҫутса Одессӑра ним айӑпсӑр вилнӗ ҫынсене аса илчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, Украинӑра пулса иртнӗ инкек Раҫҫейре пурӑнакан ытти тӑрӑхри ҫынсене те канӑҫ памасть. Ҫӗршыври чылай регионта ҫакнашкал акцисем иртеҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ҫу уйӑхӗн 2-мӗшӗнче Одессӑри профсоюзсен ҫуртӗнчи пушарта 47 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Республика.